Mensing Timung pu latum ke mane de West Karbi Anglong asor mane Hanukrok na. Hanukrok, oh. Oh, Hanukrok asor. Mane neli Saidul he, mane neliphan phone nang call si lason lason ko, mane duty pen vanglo, pini anerlo. Mobile nangthidun laplo pu. Lasi kya? Areng jasolo. Mane areng abang ke sose lang bon. Mobile abang si thidun lapu ya he. Amat ke mobile abang tang ke keypad mobile jal he mane. Amat mobile abang ke thanglam avelo lasi mane SIM abang block nangji pelo ma SIM block no danglo neli ta customer care te di nang receive si. Oh, lasi nangli mane rapdun thekji ma pu la SIM block pidun thekji ma pu. Sorry, sorry, rapdun thekji. Hala, hala, so mane, so mane ko, amonit amen abang? Mensing Timung. Mensing Timung di, Hanukrok asor ke di. Oh, neli ke Dokmoka asor di. Amonit thangthe di, amonit thangthe di. Amonit thangthe lang pu, thangthe pu areng chingki. Sose, areng sose thangthe di. Oh, sose. Yo, khali thangthe. Mobile nang kicot ma, mate apa, pe nang da kithai. Mane la mobile nangchot pu, mobile si nangthidun jok pu. Kosonlo tovar dam vai ahut tong, khang chek tong kithi ma, mate kosonlo. Oh, lalo, tovar dam vai ahut lo. Tovar dam vai ma. Mane duty abang latum anerlo si purilo, mane room chevang tang ho, amat tovar beng tonkok tang ho. Amat mobile nangdundet pu bo. Ko-an apor lo ko, ko-an apor lo ne? Ene 2 ma 3 baji longlo bon, neliphan phone nang call. Oh, B Sangho lo bolo? Oh, B Sangho lo, kalang. Oh, sa mane neli mobile pini banghini scooty pen vang, monit atum itum duty pen vangbomlo. Tovar beng neli join nangtumdunlo, kachethong nangtum pe-oi pe-oi amat mobile anta nangthipon ik e. Amat mobile le keypad mobile he thangthe labang amat SIM dokok. Amat SIM abang palok thek ik e det nangthi. Oh. Kopi pi SIM lo ko? Airtel SIM duita ta. Duita ta, duita. Lapen isi ke, isi abang ke neli menang amen pensi, SIM ke-apply, dak Bengaluru SIM. Ke, isi abang ke Assam SIM, hala neli chor a-document pensi ke-apply. Sorry. Ma non neli kam keklemdun a-company ke la tin factory pen vangchot MTR pu. Ejipura pu alongsi do. Amat nanglitum nangcheram nangchetudun ikra, pamo neli korte abang nanglitum aphan number ta nangpilo pu. Amat la nangpelokdun iktha to. Oh, la nangli long la Bangalore Society pu laso WhatsApp lo neli nang send lo number he. Nang send lo. Oh. Oh, nang send lo neli. To, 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 to. Oh, nangli WhatsApp along lo nang send. Oh, WhatsApp along. Mane la kangvo number la duita ta. Oh. Hala athak abang ke amena number hedi, athak abang amena number along ke la aber abang, ako ekta number abang ke apeso number hala. Number nangpipo mane nangli number neli pipo nangpa-call ikpo nangliphan si. Choi, choi, choi nangpa-call nang. Lapulo neli ke di Hombor Sing Phangcho pu neli men abang ke sir. Oh, choi, choi, choi. Ni salam. Oh, Dokmoka sir. Khobor nangthan lo. Oh, lalu tu khobor tu than nang ada kepo kesung anda. Than pon. Kalang iklo sir, kalang iklo. Lalu mati la un-an lapu cherap ponbom an to ni sokar biang bong. Kalang iklo sir. Bahira si dokok mati di kepo ke babu da kepo. Kalang, kalang. Yin kali mati. Jadi, ala ene, cherap tu. Kalang lo. Neli ene ladak neli ene kedok dolo ho. 13 lo ene la Karnataka lo do he, mane lason company along si choklem bom neli ta, mane security si supu. Di nangli reng ke ene lahai ha suse bo. So, thang suse. Suse di. Nangtum pe-oi pe-ai lo he. Mane neliver aphan ta kali nelitum duty banghini ven mati kedam. Amat nangkachirui baji 3 apor lo. Amat hala neli jirpo pen pen banghini aphan ta nang bai pela piluk lo he. Amat a-mobile nangthidun jok lo. Ako Nang di. Nang athang athang pa-block si na. Lapen ke, kilo, FIR ke ne PG lason mate koson. Police FIR PG na mate koson. FIR abang ke Pi-ik nangnelo bon mathem mo neliphan ta nangret thu vare apot ta hailo mati di. Oh, Bir Sangho lo bolo? Oh, Bir Sangho lo, kalang. Oh, sir, mane neli mobile pini banghini scooty pen vang, monit atum itum duty pen vangbomlo. Tovar abang neli join nangtumdunlo, kachethong nangtum pe-oi pe-ai amat mobile anta nangthipon-ik e. Amat mobile le keypad a-mobile he thang the labang amat SIM dokok. Amat SIM abang palok thek-ik det mati. Oh. Kopi pi a-SIM lo ko? Airtel a-SIM duita ta.